Layo i satang kitram yong bar ki jingme ding ha ki jaka ki jingluat ki ying kisam ki bala pra bar sit shanai satai na ga jing pthei ki bom ki bala hap kum ki slap ding ha ga ne ga jaka ha Gaza ha Palestine ki nong song snong ki bala yamare klumar shanai satai badonru ki badang yawat ila ki bahing basam ki para nong song snong ki bala syaban ha ki kenro jong kini ki ying ki bala tua da ki dorjan ngut ki bala yap kentobro ye ki khna ki khulung ki bala shukala sok podong ei aga jingkop sarong ki leno Hamas ya kari Israel ha ka ne ga jingile klempep ki leno Hamas kin sa ye babe ya ga jingle ga jongki ha ka ba menta kari Israel kala pen i shisha ya ka bor jong ga jingklan jongka bat kum bala ong u Benjamin Nathan hayu umetirang ba kari Israel pan klat pe ya ki ktem jong ki leno Hamas bat shisha labun tili ki ktem ri tengen kini kiliano kelasha kerwit ha ki bom jong kari Israel bersibun tili ki jaka balakam daki Hamas pakila kurup mental ayo biang daki sipai kari Israel ha ki hospital ha Gaza Strip la shlei ki breu banwan pha sumar namar ki jing mensau bajur ha ki bom bala ther dagari Israel kumju na swing ladap satang ki tram bat ki roket ki belawan naga phang jong kari Israel sya ki benta kari Palestine layo snguru satang ki jing pa siren baklam sange kajing aiding jong ka Hamas ya kari Israel kelapan kordet berpenyam ketang om tang ye kinong Israel Henry kumju wat kinong snong jong kari Palestine ru מהבוקר מדינת ישראל נמצאת במלחמה. היעד הראשון שלנו הוא קודם כל לתאר את השטח מכוחות האויב שחדרו פנימה ולהשיב את הביטחון והשקט ליישובים שהותקפו. היעד השני במקביל הוא לגבות מחיר עצום מהאויב גם ברצועת עזה. היעד השלישי הוא לבצר זירות אחרות כדי שאיש לא יטעה ויעשה את הטעות להצטרף למלחמה הזאת. אנחנו במלחמה, במלחמה צריך לשמור על קור רוח. אני קורא לכל אזרחי ישראל להתאחד כדי להשיג את היעד העליון שלנו, ניצחון במלחמה.